Abang bilang abang punya jawara, lah ini juga punya nih si jago. Jago ayah. Lah itu cuma benerin motor. Lah, jenggo. Oh, iya. Yang jenggo itu mah. Di atas gonggong di bawah gonggong, gonggong lagi di sungai kanal. Ini jago bukan sembarang jago, Bang. Ini jago udah terkenal. Oh, artis itu. Lah sampai Parung orang pada tahu. Artis dia. Jalan ke Parung, Ngapain? ulung. Weh, keliling. Saya kirain kali dia jawara di Parung. Tak anu aja. Penggeling. Penggeling. Eh bang, kata abang di situ ada gonggo di sungai kanal. Sekalian saya ceburin kayak keruput. Itu. Kata abang ini jawara jago udah terkenal. Kalau terkenal, Tetap bang, jawara saya kagak takut. kalau takut. Eh, kurus begini, dia juga aneh ya. Iya, perkara jadi gonggo di bawah gonggo, ada gonggo hitam jangan dimatiin. Ayo dah pada berantem kita buktiin, Bang. Ini jawara kita dua-duanya. Eh bang, hari-hari warnanya hitam, ditanya di bawah pohon cermek. Oh begitu. Hari ini jawara kita pada berantem. Ayo deh kita tonton rame-rame. Lah, ayo dah. Ayo, Tong. Eh, bang, cukup, cukup, cukup. Cukup. Kalau banyak-banyak ngajar namanya. Akhirnya berantem. Iya, ntar ada yang nyontek. Iya, saya nyontek lagi. Dikit lagi boleh. Silakan ayo. Nih, dari Ani juga punya nih. Ini jawara bukan sembarang jawara. Udah lama di Jawa. Apain? Jual daun. Yang tempe. Tunjukin dong punya jurus. Batunya. Oh, bang, dia jagoan saya bang. Oh iya. Itu baru satu orang bang. Baru satu orang. Iya, Itu kalau yang kain putih bisa itu. ini jawara sini pada jago-jago pada sakti. Oh, Nih, abang bisa nggak nih? Jago jawara abang ya, bisa nggak gelas ditonggengin airnya nggak jatuh? Gelas ditonggengin airnya nggak jatuh. Gelas ditonggengin air nggak jatuh. Gimana itu? Coba nih, gelas ditonggengin air nggak jatuh. Bisa nggak? Gelasnya ditonggengin air nggak jatuh. Kagak bisa kan? Kalau saya mah bisa itu. Coba nih lihat ya. Saya bacain mantra dulu. Ya. Samiaji nangani ngojongani. Nih lihat ya, air ditonggengin, Ya. gelas ditonggengin air kagak jatuh. Nah, iya. Tonggengin ah. Kok kagak jatuh? Coba. Kencing kurus mati di kanal. Daun kelor boleh direbus. Biar kata saya kurus, dikata orang kelor aja, Bang, nggak nembus. Kelor nggak nembus. Yang nembus apa? Iya. Oh, bener ya. Lah, ini juga saya punya nih. Ini begini-begini emang lama juga dia. Sama di mana, Bang? Bogor. Ngapain tuh? Enggak apa. Eh, Bang, tahu, Bang, kalau urusan saya mau ngeluarin jurus bukan dia, tapi ini nih dia nih. Bukan dia, tapi ini nih dia nih. Lah, bukan pantarannya kalau yang gitu mah. Pantaran, panteran. Pantaran. Jadi Malah malu gua. jangan malu saya. Jadiin. Jadi Ente ngomong mulu. Grogi lah, anak kecil gede ini kita, Bang. Lah, jangan cuma melihat orang dari depannya, Bang, dari fisiknya, Bang. Ini begini-begini ilmunya tinggi. Iya, coba dah. Coba saya lihat dulu. Musik. Salah. Mohon maaf nih, belum tidur nih dari semalam. Dia mah kawan gue itu matanya kagak kedip. Dilihatin aja. Lah, langsung. Ya. Hah? Kalau kalah malu saya. Iya. Amal ibadah. Kali lagi. Waduh. Ayo masuk. Ntar kita ke pasar Minggu, kita main grafik yang ribet. Bocah diajak minum susu. Reset. Kalah nih, kalah nih. Reset. Lah, udah, ayo masuk nih ya. Eh, tar dulu, ada lagi, Bang. Eh, Bang, tukang sekoteng jalannya malam, jalan muter lewat Gang Keranji. Abang sama Jawara boleh dong pada bisa berantem. Tapi saya pengen dong tahu nih, pengantinnya bisa ngaji. Oh, begitu. Lah, orang Keranji kudu bisa ngaji. Begitu, siap. Bang, tunggu ketan jadinya uli, makan uli kudunya ditapein. Iya. Bertahun-tahun anak kampung saya itu pada bisa ngaji. Lagu yang Abang minta bakal saya turuti. Beneran nih, lagu apa aja? Lah, lagu apa aja bisa? Lagu Bayi Yati, Bayati bisa. Lagu Ros, Ros bisa. Buros, Lah, buros itu. Bukan buros. Lagu Ros. Akhirnya ketawa ya. Lagu Ros bisa ya? Eh, lagu Nabawang, Nabawang. Ibu-ibu biasanya suka lagu Nabawang tuh. Nah, bawang gimana itu? Nabawang sia asla tapi sangi. Tak penting. Siapa tahunya? Nah, bawang tiba, nah bawang tiba. Oh, itu mah Ramadan. Saya pengen nih ngetes nih, pengantin ini bisa ngaji apa kagak nih? Oh, begitu. Kalau bisa ngaji, boleh udah masuk. Kalau bisa ngaji boleh masuk. Boleh, teruskan ayat ini. Ayat di RCTI. Teruskan ayat ini. Iya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Satu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Wah, kita tahu antrinya rajin terawih kemarin nih. Ayo, langsung apa? Pikiran berarti nggak pulang. Pindah-pindah terawihnya. Kemana? Pasar Minggu, datang jilet ya, pindah-pindah lah. Masa Minggu belum puasa ya? Oh, Oke, Bang, ngaji bisa. Saya pengen denger nih. Sholawat, sholawat. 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 Jadi besok kalau ada ngaji, ada sholawat juga. Oh, begitu. Sholawat Gus Dur. Gus Dur. Eh, Gus Dur. Gus Bener Dur. ngomong-ngomong. Gus Dur, iya. Gus Dur bisa. Abang mau dibawain sama siapa nih? Boleh nganten atau mau ada asisten yang nganten? Oh, gitu. Iya. Ponakannya aja kali ya. Ponakannya boleh. Kalau nganten kan ntar ijab kabul suaranya habis. Oh iya. Iya. Bukan saya terima nikahnya, nikahan saya. Ponakannya aja boleh berarti ya? Oke. Gus Dur kan? Gus Dur. Nanti, ini nih, cakep banget. Sama aja kali. Bang Garut mah cakep ya. Sekarang, Sun. Kayak ngomong bang. Ngapa? Kayak dulu mau main. Lah ini Masih ada aja. Baju hijau belum turun. Gua kali mah anak bawang. Buset anak bawang. Orang kata diem di rumah ngikut nih. Jenius lagi ya. Orang bisa nyampe. Lantas aja sih. Tenang tuh, tenang. Tenang tuh. Wah, tuh, semuanya udah kalah ya bang ya. Semuanya udah kalah ya bang ya. Tuh, ini main terjadi habis ini. Main siapa? Gua nggak jadi kawin ntar lagi. Golok, oh iya pasti. Tajam kan. Itu golok bang. Iya. Lama tim kalau. Eh bang, ini golok bang, sebarang golok. Ini golok dari Cibatu bikin bulan mulut tangsel. Eh bang, jangan soal bagus, ntar gue getok gitu kerotok atuh. Galak amat. Galak lah. Itu ngapain bobo dandang? Udah kata jangan suruh ngikut bobo dandang emaknya. Emaknya kemari dah. Nyala kan nanyain. Eh bang, dikata yang dikata Kadang ada yang ini. Ya, ini Ramon nekat baru masuk. Ikut dulu nih gua punya dandang. Jadi gua harus ngebut dulu lu dandang. Terus. Oh, jadi harus dulu nih lu gua punya golok. Golok direbut bang. Direbut balik apa kita balik nih? Balik kan udah dibayar. Masuk kan? Iya. Kalah nih dia. Nah, Lo dandangnya paling malu kan ntar? itu dandang buat ngangetin nasi dia makanya terbalikin pulangnya. Tadi perjanjian saya sholat loh. Lah apa aja diminta, berantem diminta itu diminta, ini udah kalah kan dia. Bersalawatnya biar berkah, biar berkah. Oh begitu. Iya. Suruh pantun di sini pantun. Iya silakan. Ini juga punya pantun bang. Apa tuh pantunnya? Buat bulan roh jangan itu bang. Ah, Tarawih pelan-pelan. iya. Ayo malu sama arwah itu. Ah, Aku tahu nggak bisa ngaji main pukulan. oh, betul itu. Kudu bisa ngaji main pukul. Sekarang nih. Oh, sekarang. وصل وسلم اللهم صل وسلم وأزد وأدم وأنعم وتفضل. أزواج العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم وترجمان بلسان الكلام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، زد الشرف يا رب. Nah, semua silat jago, ngaji jago, selawat jago. Ini saya terima dengan senang hati. Saya ucapkan ahlan wa sahlan. Ahlan bik.